Je ne suis pas noir, mais je connais l'importance de l'oralité, autre forme de documentation, immatérielle, plus intime. Une manière d'écrire le passé et le présent, de faire circuler l'information, tradition et patrimoine, griot, jelly et bombado, faisant danser leurs doigts de fougue sur les koras voix héroïques. Nous, les poètes, nous sommes les mulâtresses de plantation. Nous désirons le maître et les mots semés sur la page sont nos grains de beauté, nos envies, nos taches de son, de vin, nos goutteux de café. Je ne suis pas noire, mais je connais l'immensité du désert, ce que le sud y cache, par-delà, l'appel du Hogar. Au royaume des couleurs, noir et blanc sont des nuances. L'esclave fugitif qui aura été en fuite pendant un mois, à compter du jour que son maître l'aura dénoncé en justice, aura les oreilles coupées et sera marqué d'une fleur de lys sur une épaule. S'il récidive, un autre mois, à compter pareillement du jour de la dénonciation, il aura le jarret coupé et il sera marqué d'une fleur de lys sur l'autre épaule. Et la troisième fois, il sera puni de mort. Pourront seulement les maîtres, lorsqu'ils croiront que leurs esclaves l'auront mérité, les faire enchaîner et les faire battre de verges du corps. Leur défendons de leur donner de la torture, ni de leur faire aucune mutilation de mort, de la peine de confiscation des esclaves et d'être possédés contre les maîtres extraordinairement. Selon le code pénal de 1847 aux États-Unis, j'aurais pu être emprisonné 6 mois et payer $100 d'amende si j'avais réuni des esclaves ou des nègres libres dans le but de leur apprendre à lire ou à écrire. La couleur, à la fois fléau et bénédiction, marteau et anneau d'or. Je ne suis pas noire, mais je me souviens de vos dos lacérés par les coups de fouet, punition légiférée, fleur de lys tatouée, comme le code noir le prévoyait minutieusement. Ici, le spectre des lévriers traquant le marronnage, les lévriers dressés, lâchés contre la fièvre de pigments. Les pigments de l'autre qui court encore. Je ne suis pas noir, mais je me souviens des déportations vers les champs de coton, les cannes à sucre, des hommes et des femmes allongés dans les navires, et de ceux morts pendant le voyage. Je n'oublie pas le rôle des Européens, des marchands arabes et de ces Africains noirs qui volèrent les enfants, les femmes et les époux de leurs voisins. Rivalité tribale, le quotidien devenu peur, des dizaines de millions quittant Canem, Libye, Mozambique et Tanzanie vers les marchés du Ghana, ou celui des Zanzibar, direction le monde arabe, ou ce continent, de l'autre côté de la mer, de l'océan, ces îles appelées Caraïbes. Je sais que certains royaumes, certains États n'ont eu d'existence que par la traite atlantique. Je n'ignore pas non plus que l'esclavage a eu de multiples couleurs et qu'au XVe siècle, à Chypre ou à Malte, on proposait des Turcs, des Russes, des Grecs ou des Bulgares. Encore aujourd'hui en Libye, des Noirs sont réduits à l'état de bêtes. Je sais que les Arabes, par la voix d'Ibn Boutlan, distinguaient servantes et concubines, libyennes, gracieuses et délicates, fragiles éthiopiennes, Zenj, laides et acariates, et Zagawa qui sont encore pires. Ibn Khaldoun, lui, considérait alors qu'au-delà vers le sud, il n'y a pas de civilisation, et que certains êtres y sont plus proches d'animaux muets que d'humains doués de raison. Je ne suis pas noire, les anciennes colonies. Je ne suis pas noire, ni descendant d'esclaves, ni métis, ni mulâtre, ni capre, ni octavon, ni black, ni chabin, sans mêlé ou négrillon, fils de chape ou androc, noir bleu ou habile. Je ne suis pas des banlieues, ni d'une ambassade. Je ne suis pas noir, même bourgeois. Je n'ai pas l'éclat de cette peau nocturne, ternie de poussière et striée de fièvre. Je ne suis pas noir, mais mes lunettes le sont. Seule protection contre le soleil d'or. Tartinée de crème, peau blanchâtre ou écarlate. Je ne suis pas noir, mais j'en ai goûté la peau. Sensualité des contrastes. Aimer aussi. Femme nue, femme noire, vêtue de sa couleur qui est vie, de sa forme qui est beauté. Panthère, aux pensées ombreuses.